Kui sa kohe seda videot ei like, siis järgmine kord, kui sa hoverboardiga sõidad, juhtub sinuga täpselt samamoodi. Tere. Jaa. Jaa. Mis see oli? Ei, sa nõusutad seda. Kuule, ei hammusta kaamerat. Ei hammusta kaamerat. Mis sa teed, kuule, Jack? Mis sa teed? Ei hammusta kaamerat. Oh my god, kuti, ma olen nii õnnelik praegu tema. Panin talle just veidike uut toitu. Ma olen see munchib praegu teiega. Otsib parimad palad kohe välja endale. Vaata, tuuta mu just käppa. No, oh my god. Vaata, ma filmin siit. Ei ole midagi näha. Tuutub käppade vahele selle toidu. Nii armsad sööb. Sorteerib reaalselt mingi... Ah, see mul ei maitse, ma viskan selle välja. Eurofas siin veel. Ja nad pole ammu näinud. Teile meeldis hullult see video, kus ma sain Chucky. Chuck on mu hamstri nimi. Shoutout sulle, Margus. Sina olid esimene, kes arvas, et Chubby Chuck on ta nimi. Ma panin talle üks naljaka laheda nimele. Ma olen alati tahtnud midagi lahedat panna oma loomale nimeks. Aga noh, meil on üldiselt koerad olnud ja siis see on ikkagi pere otsus olnud, nagu gruppi otsus nii-öelda, et mis on looma nimi, aga nüüd oli täielikult minu valida ja ma tahtsin talle panna siukse laheda nime nagu Chubby Chuck. Igatahes, see siin on Chucky kodu. Ma lugesin obviously teie kommentaare ja ma uurisin ise ka nagu rohkem netist nii ja tuleb välja, et see puur, mis oli, see oli nagu noh, natukene liiga väike, et kuna ta on tõesti väike, ta on nagu käebus Amsterdam reaalselt mingi selline, see oli natuke väike. Ja ma ostsin selle, sest et selle äärtes on obviously nagu läbi paistav kõik. Ehk siis ma näen ära, kus ta on, teda on lihtsam, temaga on lihtsam tegeleda. Ja ma arvan, et siis tal ei teki nii hullud seda puuriruumi ka. What? Puuritunnet, sorry, mitte puuriruumi. Siia maani see on talle meeldinud. See on palju, palju suurem. See tundub kaameras väiksem, aga see on tõesti palju suurem. Ja põhja panin palju rohkem, ehk siis tal on seda kaevamisruumi. Tal on nii palju tegutseda kogu aeg, ta ainult kaevabki, talle nii meeldib see. Ja ma ostsin talle uue maja, puidust maja, kus ta saab siis kahel korrusel olla, et ta saab olla täiesti seal põhu sees ja siis saab olla teisel korrusel, kus talle meeldib ka käia. Praegu ta kaevab teiega. No vaata seda, ta on nii lõbus. Talle nii meeldib ta puur. On lahe käiku teha, jaa, on lahe. Tal on seal maius ka, seal kohas ma jätsin selle sinna, ta nagu nii eriti ei söö seda. Et nagu vahepeal sööb, nagu tundub, et ta ei ole siukene, et oh shit, toit, et mingit, ma saan kõik ära ruta. Et ta on siuke rahulikum. Ja ma puurisin siia karpi, need piisavad suured augud, et ma saaksin selle joogipudeli panna talle ja jooksuratta. Enne kui ta oli oma vanas puuris, siis ma võtsin reaalselt suure papist karbi. Panin sinna täiega seda saepuru taolist asja, seda, noh, seda põhja nii-öelda. Ja Vansil oli nii lõbus, panin sinna vetsurulle ja värki, ta käis seal täiega uuris seal, tal oli nii lõbus. Ja seal palli sees, selle sinise palli sees, kus ta oli, seal ma ei hoia teda eriti, sest ma vaatsin, et see ei ole neile kõige parem, et nad ei pruugi seal õhku saada piisavalt ja jalad võivad vahele jääda ja nii. Aga ta on nii palju julgem, ta on nii ära harjunud minuga juba. Võtab mult süüa, ta on mul peost söönud. Reaalselt nagu, noh, hamstritega ongi on niimoodi, et nad siis harjuvad suga ära. Alguses ta ei tahtnud eriti mu peos süüda seega, siis ma andsin talle kogu aeg nagu aega. Usaldab mind rohkem, et kui ma sügan ta selga ja sügan ta kõhtu, siis ta täitsa laseb, ta on nagu sõber. Aga jah, ma näitan teile siis ta puuri. Mis puuri, noh, siin ongi see karp nii-öelda. Ma seda kaant, noh, ma panen siia kaane küll peale, aga ma panen ta ainult niimoodi, et ta ei saaks siit igaks juuks rondida pealt nagu välja, on ju. Siit ta ei saa kuskilt, igatahes tal on jooksuratas, saab siin väga hästi joosta, see on piisavalt suur jooksuratas, et taga ei juhtu midagi. Siin on ta see joogipudel, siin on toidukoht, siin on ta see piraadi lipp ja panin kaks kivi ka. Kui ma taga mängin ja kui ta öösel, noh, ta on öösel minu arust kõige aktiivsem, et siis kui mina magan, ma tõin ta siia tuppa, enne ta oli minu magamistoas täiesti ulme, mis toimus siis, noh. Igatahes, kui ma magan, siis ta siin tegeleb öösid ja käib selle otsas ja nii. Siis tal on siin siukene lahe tunnel ja siin on ka vetsurull, siis ta saab siia alla minna. Siin on see soola ketas, seda ta eriti ei näri. Ma panin õunapuoksad meeldivad talle täiega. Ma panin neid igale poole, ta on nii palju õunapuoksi ära närinud. Ja siin on ta majake siis, ta on praegu seal all. Ait, ma panin oma GoPro sinna filmima. Proovin siit ka filmida, aga ei saa midagi garanteerida. Tale hullult meeldis sihvade ajaselt. See on ta nagu
Lemmik Maivas. Nii palju kaevanud siia. Chucky, tule. Mis sa teed siia? Sa vaatad seda kaamerat? Nõnnikas. Noh, tule vaata. Tule vaata, joo. Mis on? Chuck! Mis olgu? Ei näri. Ei näri. Ei näri. Mäns närib GoPro'd. Kule, kule! Mis sa näri? Mis sa näri? Ui, võtis sivka vasti. Näem on ja. Hea sivka on. Väga hea sivka on. Oi, man, võiks nüüd kaevama. Man's going in, nagu. Tule. Sa kaevad siin juba? Ja kaevad siin juba. Ja ongi sees. Ongi sees. Mäns läkski siis. Man's going in now. Mänd lihtsalt roniiv. Tule nii hullult meeldib ronimine. Ta on nii nagu... Kuidas öelda? Uudisimalik. Ja sead sa saa ülesse. Sead sa saa ülesse. Tule mõelda kätt alla. Jaa. Mis sa nüüd veel teed? Näidu nüüd kõik ära. Ui! Jaa!
aga kardan, et ma kukun oma tuleviku teel. Vaad nad ei tea ja, vaad nad ei tea ja, mida olen läbi elanud ja mida kasus pean. Nad ei tea ja, vaad nad ei tea ja, oma valik, oma soov, oma raja, et see on. Nad ei tea ja, vaad nad ei tea ja, mida olen läbi elanud ja mida